Олардың айтуы бойынша олар шу болды. Алматыға қарай қашты. Қасындағы таксисті де ала кетті. Менттерге айт. Оған бастарын сұқпасын. Ешкім ешінесе білмейсін. Оларды өзіміз табамыз. Ментами не пугай. Мне завалю тебя, твою жену, твоего сына. Короче, оно былай. Ты из этого ақша табу керек. Қалай ақша табамыз, солай әркім өз жөнімен кетеді. Сосын, ешкім ешқайда звондамай десе мыс жазбайды. Әйтпесе білесіңдер, Әлихан тау болса не істейтін. Біз үйге қайтамыз ба? Мама қатты ауырып жатыр. Тұра алмай жатыр. Көке, тез келіңізші. Бәрі жақсы болады. Бәрі де жақсы болады.